Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hozorote Lukman Hakim rahimahullah uggwá manúic, zibá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor agor zomanar manúic. Te Lukman Hakime nizor fuaré hokkán dase nosíhot goijjé de yían, Allattú eén gom laiggé de íbar nosíhot, fuaré goijjé de nosíhot ínoré. Ze nosíhot ín Allah taalaye kiyamot foijjontolla wohí hísafe nazil goríyore Kuran Córifor ayator mazé asé. Te Lukman Hakim bekkúne sinó fúinno yó. E Lukman Hakime nizor fuaré nosíhot goijjé de hokkán bicí dami dase cúnani hólom loiyóre lekí rakór de héndilla kimoti hodún dase nosíhot goijjé. E nosíhot ín ki de yían aziya onorár muúntu dase fúnaiyum. Acá gorír añára yó hé mozin solidde óile añárár góror mazé asé de fuain ókkol, zer fuain ókkol, añárár egana gucthí ókkol, e nosíhot mozin solidde óile añárattú ar duniyar mazé honó ocánti óibar zorurot nái. Kamiyabi ye kamiyabi, duniyat ó kamiyabi, akérator mazé yó kamiyabi. Héndilla hodún cúnani hólom loi lekí rakór de hokkán nosíhot Hozorote Lukman Hakim rahimahullaye nizor fuaré dase nosíhot goijjé de. E nosíhot ín ki nosíhot, ki hotá hoiyóre nosíhot goijjé, Allattú eén gom lagiyóre Kuran Córifor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore wohí hísafe, Kuranor ayat hísafe nazil goráiyóre kiyamot foijjontolla Allaye rakí diyé. Íbar héndilla cúnali hólom loi leká hoór de nosíhot ín ki, aziya ekkána gorí añára fúni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bunayya aqimis salat. Ya bunayya, ó mor dase adoror fua. Lukman Hakime nizor fuaré hoódde ze, ó mor adoror fua. Bunayya hoóde Arobi lofzó ibá fuain suaindolla estemal goré de. Yattú bari adoror lofzó ar nái. Bicí holiza tukurá óile, bicí ador lagile, Arobi ókkole dase nizor fuain suaindore dase bunayya hoiyóre dhake, ya bunayya. Te Allah taalaye dase eén cúndor goríyore nizor fuaré dhaikké de yían Allattú gom lagiyóre, Allaye dase hoiyé de, hade Rosul sallallahu alaihi wasallamore ayat hísafe nazil goríyore ki hoiyé de, ya bunayya aqimis salat. Ó mor dase adoror holizar tukurar fua, hode nomaz kayem gor. Óile ek nombor nosíhot. Yar baade ki hoór? Wa'mur bil ma'ruf. Hode bála hamor torof rasta dahá. Bála hamolla rasta dahá tak. Wanha anil munkar. Hode bura hamottú dase ruk. Zedún duniyar mazé bura ham asé, tamam bura hamottú hode ruk. Tiya. Wasbir ala ma asabak. E bála hamor torof dawot diya, bála hamor torof hókum gora, bura hamottú ruka, ham yían gorí bicór mazé tor uore zoto kisimor hode musibot ókkol aibó, hínor uore tui sobor gor. Himmotor sáte hode, estekamotor sáte hode tiyai tákibi. Eçe bout dilla mamela ókkol, musibot ókkol tor uore aibó. Etolla Lukman Hakime nizor fuaré hoódde, wasbir ala ma asabak. Zetún hode tor uore musibot ókkol aibó, ín bekkúnor uore tui dase sobor gor. Inna dhalika min azmil umur. Hode e hotár honó cúba nái. Ham yían goijjótte óile hode ín himmotor hamor bútotti. Himmotor hamor bútotti. Hodún ham asé, himmot no lage. Te ar hodún ham asé, bicí himmotor zorurot. Himmot táile ham ín goitté tuáñttú dase dhor no laibo. Etolla Hozorote Lukman Hakime hoódde, inna dhalika min azmil umur. Becók hode ín himmotor hamor bútotti. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore fúnaiyé de Lukman Hakimor dase fuaré nosíhot goijjé de Allattú bála lagiyóre, gom lagiyóre. Ene nosíhot goijjé de yíanoré Allar Rosulore fúnai diyé de, añáráre fúnai diyé de, kiyamot foijjontolla aibó de bonda ókkololla Allah taalaye dase ayat hísafe nazil gorí fúnai diyé de. Hotá keén cúndor hotá, cúnali hólom loi lekí rakór de hotá no ze. Foilla cúrur mazé nizor fuaré adoror lofzó estemal gorí dhakiyóre hoódde, ó fut, hode nomazore kayem gor. Aijja añárar fuaindóre fonnát zaibólla, eskulot zaibólla, keén cúndor gorí fuaré dhaki dir, binna fozorot, eskulor thaim óiye, ut, ó fut, maincór fuain dase soro soro gorí fonnát zar gorí. Lekin añárattú yáttu bari ekkán dhoóñr Allah hókum gorí raikké de ekkán hókum, yíanolla añárattú honó sinta nái, fikir nái. Nizor fuaye nomás noforer honó hóbor nái. Nomásolla góror mazé nosíhot gorá gorí nái maa bafottí fuaindóre. Honó toçó fodda nái de, honó yián amól odda noó, héndilla óigiyoi añárattí. Hétolla nomásolla hókum gorá foribó. Te Allattí gom laiggé de, hánna gom lagibó né? Allah taala iyót asé, duniyar mazé zedún báca asé bekkún zane, zedún asé Allattí, bonda ókkolore hoó foré de, hín bekkún hoói fare de. Yar baade yó Lukman Hákime fuare nosíyot goijjé de, en hoiyóre hotá yián Kuranot lekí diyóre aníyore añáráre fúnaibo zorurot ki? Ze zorurot óiye de yián. Lukman Hákime nizor fuare nosíyot goijjé de nomás foribólla, yián Allattí gom laiggé de. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, one de añí añárar fuain suaindóre zodi nomásor hókum gorí, yián dase honíkiyó ocánti lager hoilé yó dase nosíyot yián nogorí faribá né? Hámaka nosíyot yián gorá foribó fuaindóre. Fuaindór ador ek zagat, lekin Allar hókumor tabedarir mazé aiyóre yián arek zagat. Allar hókumor age honíkkar etaat nái, honíkkar hotá manamani nái. Allar hókum age manon, yar baade bondar hókum. Honíkiyó nomásor thaim óiye, nomás foribólla asé zeén goittó sar, toiyari loitó sar, manúicoré dhakiyóre ekkán hamot lagai diyé. Tóile manúic íbattí honókkar hotá fúnibar zorurot nái. Nomásor thaim óiye, nomás kaza ói zaito sar, yáto nomás cúribar thaim hás óiye, íbattí honíkkar hotá mana foribó. Nomásolla age toiyari lowa foribó, nomás foribólla foribó. Nomás hén zoruri, aham jinis. Ene, to wa'mur bil ma'ruf, dusára lombor mazé ziyán hoiyé hottór kimoti hotá, hóde bála ham ókkol maincóre dawot de. Tui nize yó bála ham ókkol, bála ham ókkol, nek amal ókkol dase tui nize yó gor, bála bála amal ókkol tui nize yó gor. Ar zonoré amol ín goríbolla dawot de. Te bicí manúic górot nomás fore nize baze, fuain-zuaindór hóbor nolo, fuain-zuainde nomás fore né noforer hókum nogoré, bála hamor hókum nogoré. Mane náki no ze? Te ín hottór golot ham añárattí. Te Allah taala ye Kuran Córifor mazé hoódde, "Wa'mur bil ma'ruf." Hoódde bála hamor torof tuáñra ki goró, hókum goró. "Wanha anil munkar." Bura hamottú rukó, honó ekkán bura ham goródde dekó, zuwa kélar, cárab hár, endilla hóraf maincór loi uçók buçók goródde dekór, cúd hár. Zedún asé córiyotor borhélaf ham ókkol asé, goródde dekór, nomás noforódde dekór, ínottú tuáñra rukó. Ó ma, ibá añár bái, ibá añár kolma foijjé dé musolman bái. Aññí nomás fori fori tákir, añár dhákottí añár bái uggúa nomás noforér. Aññí nomás fori fori tákir, añár fua añár cítanti gúm dái fori táikke, balek fua. Honó nabalek fua no. Tóile tuáñr nomás ín kiyamotor din hátot aibó hon lage né ze? Tuáñr fuaye tuáñlla hosúri thóraibó. Ó Húda, nomás ettór ahám jinis de añár bafe añáre nohó, añár maye añáre nohó. Agottí añár baforé jahannam de, agottí añár maaré jahannam de, yar baade Húda añáre jahannam diyó. En hoi maa baforé agottí jahannam loi zaibo bóli fuain íne. Etolla hottór ahám hotá hoódde yián. Etolla fuain fuaindóre nomásolla hókum goró. "Wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar." Bura hamottú rukó. Zeddúr fare heddúr gorí rukó. Bura hamot zadde, foóñsedde, bura hamot mubtala ódde dekór. Íbare ar honó riayot goríbolla zorurot nái. Ó íbare tani tulí félo inti. Ham yíanottú nelai félo. Bála ham, tán gorí bála ham ekkán hoçé gorér, éçe lagai di rakó. Tóile fua íba hóraf hamolla foóñsibolla nái. Insán bicí boro kimoti jinis. Insán bout boro dami jinis. Zodi insán insánor dilla gorí Allar hókum nobir torikar uore soledde óile, Allar hókum nobir torikare thík rakí nizor moncáhi soledde óile, tóile insán híba findedde zuta asé de fáça zutar foijjonto kimot nái. Añárar ustad uggúa hoói de háiya hámica waz goittó de, éçe fúinni de monot asé aijjó foijjonto. Hóde insán jab hóde mar jaye, ek phata hua juta se bhi badtar ho jata hai. Insán uggúa, manúic uggúa hóde zettót mori zaibói goi, findedde théngot, findedde hóde síra fáça zutattú beri hóde hóraf ói zaibói. Kiyólla? Síri giyé de zutare zura diyóre, sílai diyóre, fári giyé de zutare sílai diyóre, findíbolla buli kucíc goré. Ar zura noiya zotodin no loi etodin. Lekin insán uggúa mori giyé goi, 2 minit olla ítare góror mazé rakíbolla toiyar nái. Lac íba tóraturi loiyóre koborstanot foóñsai dibo. Allahu Akbar. Hotá hoitó sailé bicí muradi hotá yián. Añára yián mozin amol no gorí de. Añárar fuain de añárare duniyat ocánti goríbo, akérator mazé ocánti goríbo. Zodi fuaindóre añára dinor talim, dinor cíkka, dinor sóhi talim añára zodi sóhi gorí fuaindóre no di de óile. Na hoitó no, Allah taala ei Kuran Córifot hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore fúnai diyé de sura Lukman zibá sura asé, Hozrot Lukman aláihis salatu wassalamor nam loiyóre nazil goijjé de Allaye. E Lukman aláihis salatu wassalame nizor fuare nosihot goijjé de, Allah pakottú gom laiggé de, Allar Rosulore wohi hísafe nazil gorí kiyamot foijjonto aiyér de bonda ókkololla Kuran Córif ibá ayat hísafe, sura hísafe nazil gorí Allah taala añáráre zanai diyé de. Dami hotá noóito bóliyoré edun goríyoré hoó foittó noó de. Toi beci dami hotá, fikir gora foribó. Amol banaibólla fikir raká foribó. Etollá, wanha anil munkar, bura hamot zargói hoó, toratori rukó, corabot addat foóñsor goi toratori rukó, ne zuar addat foóñsor goi toratori rukó hoói fare. Nomás noforér, hóraf fuain loiyóre milmulak gorér, hóraf fuaindor addat boiyér, mane fuain hóraf ói zargói de addat boiyér, endilla zodi tuñí maholot fuare lagai di raikkó, fua hóraf ói zagói mani tuáñr amol hóraf ói zagói, tuáñr zindigi borbad ói zagói, toratori fuare hínti rukó. Nizor nofsóre nize yó basó, nizor auladore yó basó, Allar hókum. Allar Kuran Córifot hoó de. Hóde jahannamor mazé beci issá manúic zin hóde jahannamor oin ki loiyóre zalaibó de hoói fare né, hóde manúic ótte hóde fattór ore. Jahannamor oin zolaibó de, eçé añára baáre zin oin zolai, honó ekkán randa bara gora fore óile sula, ges, gas, gusala, iínoré estemal gorí, indon. Allah taalaye jahannamor oin zolaibó de bóle manúic ótte fattór loiyóre. Allahu Akbar. Ze Allah Rabbul Alamine jahannamor oin manúic ótte fattór loiyóre jahannamor oin zolaibó hóde héçe bútore onedde aññí zodi tái éçe ói zai goi de óile fura zindigi bór afsús, hái afsús bade ar honó rasta nái. Etollá Allah pak subhanahu wa taalaye azim dase, boro dase mani ekkán añáráre nemot, añáráre diyé yián óilde nomás. Ei nomás yián foribólla hoilé manúic ókkolottú bor zagói. Nomásor hotá hoilé íte foóisa boigiyé holla yián hoitó sa. Manúic uggúare nomásor hókum goillé tui for goi uçá, torgín tui for. Añárar gín añára foijjum hoiyóre íbare juab der. Ajib gorib mamala. Sinta goittó sailé, báfito sailé beci muradi hotá. Nomásolla ken ekzonore ekzon dakilé asé, óide noóide elzam ókkol hotá ókkol hoó. Bái, tuñí nomás foró, añáttu ekkán gorí bideci óiye, aññí dase gusól asól goríyoré aññí nomás foriyum, Allar hókum, tuñí añáre hoiyó de yián házaro cúkuriya. Héndilla juab honikka no de. Uçá foóisa no félai, yíanttú zagói, torgín tui forgói. Allahu Akbar. Hottór hotá ókkol añára estemal gorír. Ze nomásore Allah taalaye Rosul Modinate Mokkar mazé boi tákile hálotot nomás foribólla hókum goijjé de no. Allah taalaye especially dase hát asman tai goríyoré direct Arce Mualla loi zaiyóre Allar dorbarot házir goríyoré ei nomásore Allar Rosulore basai diyé de. Hén kimoti jinis. Hé nomásore alahaza añára dase borbad di félai thaimore, nomásore no forir. Kaza foredde íbar hotá no, ebbe kota'an no foredde, nomás hóde ín honó jinis no, en hoil bilkul yá nomás no foredde manúic ókkol beci. Tollai mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine nomás yián beci boro dase aham rukunor bútore raikké, zar nomás thík, ítar tamam hóde amal thík ói zaibo. Zar nomás bethík hóde tamam amol hóde bethík ói zaibo. Allahu Akbar. Tollai juwan juwan fuain ókkol, juwan dase nizor zer fuain ókkol, góror mazé añára durot bogor aiccí, nomásor honó hotá nai, nomás thaim dar goi nomás no forir. Allahu Akbar. No nomásor ahkam zani, nomásor foroz howan bútore baro ín zani, no nomásor wajib howan ín zani, no nomásor sunnot ki, nofol ki, mustahab ki, kessú no zani. Ze honókkan jinis no zanile goríbolla bor ói zagói, gom no lage. Ham ekkán manúic uggúa dile ham goródde óile házinna thiañ hodún faibo de yián íbattí agottí loti hotá laine, lain ói zailogói, baade íbattí ham goitté gom lage. Ó, bel golibor fúañti fúañti, aññí zedún duk goijjúm goijjúm, gamor fura zedún felaiyum felaiyum, aññí házor zaile motor, thaim furaile motor, aññí 500 thiañ faiyum, 1000 thiañ faiyum, bou fuaindólla dase ín loiyóre bazar sazar gorí, górot zaiyóre kúci háci gorí randí bari hái faijjum, yián híbaye agottí sini felaiyé de, guñça din zedún ham gorá fore, zedún mehénnot gorá fore, zedún duk gorá fore, bekkún íbattí fatol ói zagói, duk goríbolla ocánti no lage. Te yíaiyó nomásor hakikot añára no zanídde, nomásor mane mahiyot añára no sinídde, nomásor kimot añára no sinídde, siníbolla yó kucíc no gorí. Te añára zetó nomásor kimot, hakikot, ín añára siní zaiyum goi, añárattú nomás bade ar oinno honó amol no táibo. Tolle nomás foraiyar ajoró beci, nomás foraiyar kimotó Allar hañsé beci, nomás foraiyólla duniyat de akérat dunú jahanor mazé Allah taalaye kamiyabi raikké buli. Tolla nomaz sára honó kamiyabi nái. Allar dinor mazé kamiyabir ekkán rasta asé de yían óilde nomaz. Noóile Islam óibolla, musolman óibolla ar oinno honó amol zin dahá no za. Honikkáre sodka goijjó, zetún dór hétun diyó ki fúrai giyói goi, ar ki gorór no siner. Hój goijjó, hójor amol, hój goittó giyó, hójor mousum fúrai giyói goi, toóu mosót tiya ar ki gorór dahá no zar. Ruzar thaim aiccé, ruzar mac goillé goi, Romzan Córif aiccé, Romzanor mac ruza raikkó, Romzan mac fúrai giyói goi, ar 11 mac ki gorór dahá no zar. Lekin nomaz ziyán asé yían, nomaz guñça bosóra bosóri. 12 mac guñça nomaz, ek dine fañs októ nomaz, macke mac nomaz, raite de din nomaz. Nomaz olla honikkattí uzor dahaibolla nái. Nomaz ettór jinis. Kitabor mazé lekér de nomaz fori no farer, hóde gat gom nái, boiyóre foro, tiyai no faille. Tiyai foribolla cókti nái, hóde neçiyóre foro. Neçiyóre foribolla cókti nái, hóde icára goríyóre foro. Icára gorí foribolla cókti nái, hóde dile dile foro. Allahu Akbar. Toóu nomaz tuáñralla hóde maf nái. Hé nomazoré añára gofor mazé, adda endilla goppi coppi mazé, oinno honó endilla cúñço de dhoóñr de honó asé zen gorár mazé, nomaz fúrai giyói hótom. Nomaz fora fori. Gom laileyó foillám, gom no laileyó dase cúñçi dilam. Ín óiye de mon zakká nomaz. Nomazor pabondi goró. Góror mazé kúcháli aibó. Fuain nomazor pabondi goró. Góror mazé Allar rahmot aibó. Tuáñr haskabar mazé borkot aibó. Fuain íne tuáñr muhábbotoré dase dilor mazé zomaibó. Fuain ín tuáñr hotár tole táibo. Fuain íne tuáñre muhábbot goríbo. Fuain íne dase tuñí duniyattú zonor baade yó tuáñre yadgari goríbo. Koborostánot zaiyóre tuáñlla ziyarot goráibo. Koborostánot zai tuáñlla sura Fatiha foribó. Kiyólla fuain ín duniyat táite tuñí bála taalim dibi de tolla. Endilla bála taalim, bála education zodi añárar generation ókkolore, nosol ókkolore zodi añára no di de óile, foóñijja ókkole aññí hoiyé tor baf mori giyé, zonaza foribólla no zaibi né? Hóde aññí hamot así, tuáñra zaiyóre foribó lage. Allahu Akbar. Maa baforé nomaz foraibólla, akéri zonazar nomaz foraibólla, íte zaito mon nái. Íte duniyar cúgolor mazé, ói din ói din foóñijjar addar mazé fori giyé de tolla. Tela óile fuaindor muhábbot beci bála hotá, lekin íba beci limit loiyóre raká foribó. Allar muhábbot la mahdud, limit sára gorá foribó. Allar muhábbotor muúntu fuaindor muhábbot nái. Allar muhábbotor muúntu zíyor muhábbot nái. Allar muhábbotor muúntu honíkkar muhábbot nái. Allar muhábbot mani ki? Nomazor thaime nomaz foribólla hókum gorá foribó. No forer, ze honó cókol loiyóre ektiyar gorí íbare nomaz forer fán rastar mazé aní diya foribó. Tuáñttú ze torika loiyóre íbare nomaz forai faribó takot asé, yían estemal gorá foribó. Tóile en gorí zottót añára góror mazé pabondi goijjúm, tóile añárar góror mazé Allar rahmot, Allar sokina nazil óibo. Tóile Allah subhanahu wa taalaye aziya Hózorote Lukman Hákimor hotáre gom laiggé de, Allah subhanahu wa taalaye Kuran Córifor ayator mazé wahí hísafe nazil goríyore aziya ónor dháre Allaye fúnadde. Fúnadde ki Allah? Honó bila wajá, honó moksód asé né? Moksód ekkán sára honó Allaye estemal, honó ayat, honó Kuranor lofzó estemal no goré. Bekkún moksód asé. Te moksód óilde ki eçé, tuáñra yó tuáñrar fuaindóre endilla gorí nosíhot goró, táke tuáñrar fuain háraf ói no zagói fán, benomazi no bone fán, mane cárabi no bone fán, endilla dase sur no bone fán, dahait no bone fán, endilla dase golot hamor mazé estemal no fán, fuaindóre dase nomazolla hókum goró, hámica nomazor pabondi, nomazor pabondi. Zettót engorí rakíba, tóile tuáñr fuain íno kamiyab duniyat, tuñío kamiyab duniyattú moronor baade. Fuain íne tuáñr hókumor zoriya ek ottó nomaz foijjé dé óile, tóile híbaye nomaz fori fori zedún sóab ókkol faibo, Allah taalaye tuáñr koboror mazé hínor ajor ókkol tuáñr koborot foóñsaibo bóli. Alhamdulillah, silsila beheterin dase nezam Allah taalaye añáráre di raikké. Lekin añára no loir, fikir ottó nai. Tóile Allah Rabbul Alamine añára beggúnore Kuran Córifot zendilla báfe añáráre nomazolla ahámiyot diyé, nomazolla bóliyore añáráre torbiyot diyé, héndilla goríbolla, añára yó héndilla torbiyot diyóre, añára fuain dóre nomazor pabondi goráibolla Allah taalaye añára beggúnore toufik douk. Añára nize yó nomazor pabondi goijjúm, fuain dóre yó nomazor pabondi goráiyum, bála hamor torof hókum goráiyum, bura hamottú dase rukíyum, E ham ín gorónor zoriya añárar bútore himmot foida óibo. Ín himmot wala maincór ham, ín dase dhorkupor ham no, himmot táa foibo. Allar hamor mazé himmot sára ham nái. Hétolla tuáñtti mozbutor sáñte dase, faáror dilla dase, mozbutor sáñte tíya foribo. Honikka lari só saile hélai no faro fán, héen gorí tíya foribo. Tuñí góror murubbi, tuñí góror dase sorhana, tuñí góror mazé sormaya, góror tamam nezam tuñí solor. Tóile tuñí ekkán hotá hoibá de yián tuáñr fuainde no mane, hoddé hotá hoitó fare. Hétolla tuñí zedún fuaindóre muhaiya gorí dor, nezam ókkol gorí dor, solibólla, findíbolla, háibolla, loibolla, zedún tarattí lage, tuñí gorí dor de hísafe, tuñí ekkán ítarare hókum goillé, ítara 100% dase tuáñr hotáre manibo. Tuáñr komzurire sai, tuáñr anicare sai, tuñí nomás no foró de yiánore sai, tará yó sobob loibo, ítara nize no foribo. Tóile tuñí yó no forór, íba yó no forér, baf yó no forér, fua yó no forér. Dhákor bazaror manúic ókkol sin foriso tákile nomásolla nize zai niki, ar uggwá báiyoré fúañti dhaki loi zaiyum. Ó bái, ai, nomás bicí boro jinis, bicí boro Allar dase hókum. Yián no foriyóre Allar hañsé zaibolla añárattí dase keéngorí dile gowara goríbo. Yián sára jonnot zai no faribó. Yián sára zaile jahannam za foribó. E hotá hoi hoi manúic ókkolore nomásor torof añárattí dil lage fán, muhábbot lage fán, nomás lla buliyóre dil rogbot fán, héndilla hotá ókkol hoi hoiyóre manúicoré nomásor torof dawot diya foribó. Hóraf ham keén goré, ó bái, yián no gorír, yián bála ham no, yiánor zoriya dase society hóraf ói zagói, yiánor zoriya dase gór borbad zagói, yiánor zoriya rishtadari borbad zagói, yiánor zoriya dase tor nosol borbad zaibói, tor dase life dase borbad zaibói. Tui endilla no de ham ókkolor mazé tui no zais, tui gom maincór fua, tui gom hándanor fua, tor bafe ín no goré, tor maye ín no goré, tui keén aziya ín gorór, tui keén aziya dabai hór, tui keén aziya tablet hór, tui keén aziya córaf hór, tui keén aziya sur boni giyós goi, tui keén aziya dahait boni giyós goi, tor bafottí yó ham ín no accíl, tor maye yó ín toré no cíka, tor ustad ókkole yó toré ín no cíka, tui ó fut tui keén endilla ói giyós goi, eén hoiyóre, bataiyóre nosiyot gorá foribó. Cúndor gorí hane fúnti gom lage, héen gorí thánda báfe zettó tui nosiyot goríba, tóile tuáñr fuaindótte tuáñr hotá fúnte mainte bon no laibo, gom laibo. Ó, azi añár mattí añáre gom lage, añár bafottí añáre gom lage, añár life hóraf ói zargói de, yián añár maa bafottí dase gom no lage, añáre azi añí cúndor gorí nosiyot goijjé de, añí azi elóti nomás foijjum de, nomás bade ar kessú no siní de, eén hoiyóre íti zodi diloré bandí félaiye de óile, Allar torfóttu hédayot diye de óile, tuñí fua íballa dua goijjó de óile, fua íbaye zedún nomás foribó, tamam nomásor ajor sóab ókkol tuáñre dibo Allaye. Étolla mor muhtaram buzurg ar dustó, Allah subhanahu wa taalaye añáráre duniya yiánor mazé hoyek dinor musáfer hísafe di feraiyé, yiánottú añárattú abbar sófor goríyoré lamba musáferir mazé añárattú neri zagói foribó. E lamba musáferir sóforor mazé zaibolla añárattú éçe zaile háibolla, éçe zaile gúm zaibolla, baluc hombol, hánar rocót, ín añárattú duniyattú zai biccót ín toiyar gorí loi zagói foribó. Ín zodi añára toiyar gorí loi zai no fari, tóile tuñí musáferor mazé bec intehá dase dukkót tokolifot táiba. Duniyar uggwá keyi thók goré de uggwá musáfer uddá zodi híbaye ek macór hánar rocót, ek macór sóforor erada gorí, zodi 5 dinor hánar rocót loi neille, aró 25 din foijjonto íbattú tokolifot táa foribó. 5 dine hána furai giyé de tolla. Te ek macór sóforot óile ek macór hánar rocót calculation goríyoré, soil hodún laibo, moric hodún laibo, mane fiyañs hodún laibo, endilla hosur hozura laibo, mane ín bekkún dase hísab kitab goríyoré, ín loiyoré tuáñttú sóforot nela foribó. Duniyar nezam hotá hoidde, mesal diyoré. Tóile endilla ekkán sóforot zagói foribó de añárattú, suk dinú háriyoré, ze sóforor cúru asé, céc nai bóle, Allah hoi diyé de. Héndilla ekkán lamba sóforot onor dai zaibolla zettó toiyar ói, añárattú zagói foribó, e sófor yiánor dase kessú añárattú héçe zaiyóre, ze sóforor dase hánar rocót ókkol tákibolla, bistara, baluc, hombol, hosur laibo, ín añárattú toiyar gorí za foribó. Ín óiye de ki, e nomás, ruza, zakat, hoj, bála amol ókkol, zikir gorón, Rosulor uore durud corif foron, mane endilla bála bortabu gorón, ekzon ekzon, Kuran de hádisor hotábattara hoi hoiyóre dase maincóre dilore dase banon, dilore norom gorón, ín bála ham ókkol. Ín gorí gorí duniyattú zaigói faijjó de óile tuáñr sóforor mazé ín bekkún hazot aibó. Manúic uggwá koborostan zaile bóle tinnán jinis loi zagói. Ekkán nizor egana guccí, duisára lombor mal, íba iye duraiye de mal, tisára lombor íbar amol bóle. E tinnanottí diyan bóle wafes aizagói. Íbar egana gucthí íbare hobossánot loizai diyóre bekkún aizaibói. Íbar mal, háitta, gari, zedún foñça, dou, miçi goríbolla loigiyé, iín bekkún aizaibói bóle. Tóile íbar amol ekkán íbar fúañti táibo de. Yían ki, íba nomás foijjé, ruza raikké, hoj goijjé, zakat diyé, sodka goijjé, mane bála amol ókkol goijjé, fujjé endilla nomásor hókum goijjé, zedún bála amol ókkol íba duniyat gorí giyé, iín dase íbar hoboror mazé zaiyóre, Munkir Nokiror sualor juafor mazé aiyóre, ítara uñsi dóribo. Ei, hare sual goródde? Íba dase añár bála manúic, íbaye nomás foijjé, íbaye Kuran Córif foijjé, íbaye thaimor uore hoj goijjé, íbaye dase thaimor uore zakat diyé, íbaye fukura masakin ókkolore dase hóbor giri goijjé, mane gorib manúic ókkolore hóbor giri goijjé, íbaye yetim fuaindóre hóbor loiyé, íba bála amol ókkol goijjé, tóile iín bóle aiyóre fórista ókkol loiyóre mukabela goríbo. Dula dilla bóle gúñi aibó íbare fórista ókkole, dula dula. Te endilla bála amol ín gorí zai no fari de óile hoborostán íba dase tuáñlla andaijja hobor boni zaibói, hobor íba dase tuáñlla bóli óre dase azabor dase baes bonibo. Étunor mazé handileyó tuáñr sukor faní íba bóle hazot no óibo. Hoóde handile bokto no zaibor agottí handi félo, bokto zai baade handó de óile tuáñr handar honó faida no táibo. Allah subhanahu wa taala ye bekkúnore dase e Lukman Hákime zendilla nizor fuaindóre dase nomásor hókum goijjé, bála hamot toró dawot dibolla hókum goijjé, bura hamottú rukíbolla hókum goijjé, e amol ín añára yó góror mazé añárar fuaindóre añára yó dase endilla nosihot ókkol goríyum. Allah taala añára bekkúnore mozin amol goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.